Saluton spectantoi, jen Barbara, kai mi petas ke vi aŭskultu bone, ĉar mi havas tre bonan rakonton por vi. Nu, mi pripensis ĉi tiun sperton de mia vivo, spektante filmeton kiun alŝutis amikino mia. Ŝi rakontis pri sia propra teatra sperto, ŝi fajfis en la teatro kaj iu riproĉis ŝin. Evidentiĝis, la alia homo diris al ŝi ke aŭguras malbone fajfi en la teatro. Flanknote mi miras kiel oni pritraktas tiun aferon prezentante The King and I whistle a happy tune, and every single time the happiness in the tune convinces me that I'm not afraid. Prenote. Kvankam la rakonto de mia amikino temas precipe pri fajfaro, ŝi ankaŭ menciis la superstiĉon pri Makbeto. Por tiuj el vi kiuj ne scias, aŭguras malbone diri la nomon Makbeto en la teatro. Oni nomas ĝin en la teatroj la skota teatraĵo. Kiam mi estis en la alta lerneo, mi partoprenis multajn lernejan teatraĵojn. En unu el tiuj teatraĵoj mi havis tre malgrandan rolon. Mi ne aperis en multaj scenoj. Fork, mi aperis en malmulte da scenoj. Do mi havis multe da tempo ĉemane malantaŭ la scenoj. Mi elspezis tiun tempon legante. Tiutempe mi humoris legi Makbeton. Mi ne scias kiel tiun specifan Shakespearean teatraĵon, sed mi tiun legis. Mi havis propran ekzempleron, kaj mi do kunportis ĝin, kiam mi iris al la altlerneja teatro. Tamen la elektro paneis. Ĉiuj miris, kio? Kiam iu malkovris ke mi kunprenis ekzempleron de Makbeto, ĉiuj koleriĝis pro mi. Ili kulpigis min por malbeni la prezenton per kunpreni ekzempleron de Makbeto. Vere okazis, kredu min! Malkovrinte ke mi estis la kaŭzo de la elektropaneo, la aliaj aktoroj forprenis mian ekzempleron de Makbeto por tio ke ĝi ne plu malbenu la teatraĵon. Eĉ post kiam ili forprenis mian libron, la elektro ne reaperis. Mi kulpigas la malbonan veteron, sed ili ankoraŭ kulpigis, vi devenis. Kelkaj monatojn poste, kiam mi estis leganta alian Shakespearean teatraĵon, mi elpensis ion. Mi elpensis mirindan malbonan ideon. Unu tagon, kiam ni estis praktikprezentontaj alian teatraĵon, mi elprenis mian ekzempleron, kaj mi kantis, rigardu kiun mi kunprenis! Mia samrolano tuj rimarkis la libron en mia mano. Li ne povis legi la titolon, tamen ĝi aspektis ĝuste kiel tiu ekzemplero de Makbeto, kaj pro tio estis tute amuza al mi, kiam li forprenis la libron el mia mano kaj vidis ke la titolo legiĝas Reĝo Lear. Mi agnoskas ke mi agis diablece, tamen vi ankoraŭ amas min, ĉu ne? Pro tio ke mi estas via diablo. Do jen la fino, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion fari.
Shatu gin, disconigo gin, abonu mian canalan se vi ne estas jam abonenta, kai mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kai se vi ne estos tie, nu, mi venos al vi, kai mi kunprenos la tutan verkaron de William Shakespeare.